Үтүө күн буллун ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит тэтим чааһыгар сиһилии биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн кулун тутар 25 күнэ оптуорунньук студияҕа режиссердар Ольга Степанова, Максим Владимиров, микрофоҥҥа редактор Эдуард Рудых үлэлиибит. Идэни талыы инники олоҕу түстэнии, идэни сөпкө талан, туһааннаах үөрэххэ киирэн эдэр киһи инники дьылҕатын оҥостор. Онон бу хардыы ханнык бара киһиэхэ олус улахан суолталаах буолар. Оҕо кэнэҕэскитин кэнэҕэски идэтин таларыгар хайдах сүбэлиэххэ, көмөлөһүөххэ сөбүй? Дойдубутугар Сахабыт сиригэр билигин ордук ханнык идэлээх үлэһит тиийбэтий? Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка ханнык идэҕэ бэлэмнииллэри бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Аһаҕас эпиир телефоннара 32 00 66 32 11 66 бастакы түһүмэхпитигэр биһиги студиябытыгар Валентина Никифоровна Егорова ХИФУ уйулҕа институтун уйулҕа үөрэҕин уонна социальнай билим хаапыдыратын доцена, уйулҕа билимин кандидата, Мария Григорьевна Тимофеева бу хаапыдыра ассистена уонна Виктория Спиридоновна Шамаева уйулҕа институтун доцена үтүө күн буоллун. Үтүө күн. Үтүө күн. Бастатан туран дьэ бу оҕолорбут таһаҕалыахха оҕо хас сааһыттан идэтин ханнык эбит идэни талбыт киһи диэн маны толкуйга түһэрий? Дьэ мин толкуйга киирэн туһунан буолбакка, оҕо идэҕэ уһуйуллуута кини почти күн иһирин көрүөҕүттэн хаҕаланар диэтэхпинэ да ымыа буолбат. Тоҕо диэтэххэ кини аан бастаан бу тугу олоҕу кини дьиэ кэргэнигэр көрөр. Онон кини ийэтэ аҕата бу киһини билэр буолуоҕуттан хайдах үлэҕэ сыһыаннаһалларый, туох үлэни толороллоруй, хайдах дьон быһыытынан хайдахтарый, кини ону барытын көрө улаатар. Уонна кини ол киһи быһыытынан киһи буолан таххар үрдээх улахан оруоллаах. Онтон именно оҕо дьоҕура улаханнык көстөр эбит бу түөтэгин сааһыгар. Биһиэтин психология психология элбэх литератураны ааҕабыт. Ол иһигэр бу улуу дьоннор биографияларын эмиэ. Онно көстөрүнэн буоллаҕына холобура Капабланка биллиилээх футболист. Кини буоллаҕына аан бас ой, простите, футболист буолбатах, шахматист. Кини буолла аан бастаан түөрт саастаах аҕатын кытары кулуупка барбыт. Бу аҕата ол исписээлинэр дьоннор кулууптары баран хаахматтыыр эбит. Ол хаахматтыырта арай хотторон киирэн барбыт. Ону түөттээх оҕо чойбаат ыйан биэрбит. Мана хаам диэн. Ону аҕата кыайбыт. Ону наһаа сөхпүттэр. Онтон хас киһи барыта оонньообут олоҕун кытары уонна оҕо барыларын кыайан кээспит. Бу түөрт сааһыгар хэптэ. Оннук же Моцарт улуу Амадей Моцарт эмиэ түөрт сааһыгар сылдьан симфонияны суруйбут. Бу көрөҕүт да хайдаҕын? Эпти. Оннук кини били бастаан ааҕыан иннинэ музыка музыкаҕа оонньуу үөрэммит. Уонна былаан өссө бу эдэр эрдэхтэринэ эдэр буолахтар оскуола киирэр хаастарын именно оҕо тылга дьоҕура баар хайдар көстөр эбит. Ол иһин мин ити оҕо ким буоларын, туох идэлээх буоларын киһи кыраҕатык именно оҕо эрдэҕинэ көтөөн кэтээн көрүөхтээх. Ото инне ханнык баар үгүс төрөппүт билбэтэ буолуо. Инне хайдах быһаарыахха үһү эбэтэр уйулҕа үөрэхтээһитинэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Тону үгүс төрөппүт оҕолор кыратыыр кырдьык наһаа бэйэтэ бэйэтин үлэтинэн наһаа онон дьарыктана сылдьар буолар ол иһин буоллаҕына үксүөр детсадка биэрэр эһээлэрэ эбээлэригэр биэрэр. Инньэ гынан бу эһээ эбээ оруола наһаа улахан манна. Ону кытары бу оҕону кытары үлэлиир тэрилтэлэр именно кыраҕа харахтаах буолуохтаахтар минньэ дии саныыбын. Мин ити Валентина Никифоровна эппитигэр эбэн этэр буоллахпына, туох дьаһаныбын холо төрөппүттэргэ туһулаан этиэхпин баҕарабын. Эһи оҕоҕут ити 5-6 сааһыгар холоро оҕо бэйэтин истэрэ ордук күүстээх буолар. Эп бэйэтэ тугу баҕарарын. Эп кини бу олоххо тугу баҕарарын чуолкай билэр. Эп онон буоллаана кини били инникитин да бу олоххо туох буолуохтааҕын этиэҕин сөп. Ол иһин холобура оҕоттон ыйытыахха сөп. Эн тугу мечтайдыыгыный, улааттаххына туох буолуоххун баҕараҕын диэн инник холобура хоруй ыйытан баран эн оҕону холобура маннык видеоҕа билин телефоҥҥа устуохха сөп дии оннук устаҕын ол ол кини холобура ити эниэхэ эппиэттиир кэмигэр кини ис туругар дьиннээх баҕатын этэр. Хеп онтон кэлин ити холобура улааттаҕына оскуоланы бүтэрэрин хаҕана били буккуллар тэккиллэр туох буолуон билбэт үөрэҕэр наһаа үксүн үчүгэйдик үөрэнэр оҕолор ити талыыларыгар ыарырҕатааччылар барытын билэр сатыыр курдук буоланнар ону ол кэмҥэ он ол түөрт биэс сааһыгар устубут видеоҕын көрдөрүөххүн сөп Эп оччоҕуна били киһи эмиэ урукку туругар киириэҕин сөп. Холобура психолог быһыытынан инник сөбөлүөхпүн сөп төрөппүттэргэ. Урут уолаттар мин хаҥана уһуйаан хастааҕым эрдэҕинэ үгүс уолаттар хуоппар буолуохтарын баҕараллар. Итиннэ буоллаҕына оҕо идэни талыытыгар кыра маннык сыыһалар баар буолуохтарын сөп. Холобура, били олоххо билиҥҥи кэмҥэ престижнай профессия диэн, һэ? Билиҥҥи кэмҥэ элбэх хаччыны аҕалар диэн, һэ? Ити эмиэ сыыһа өйдөбүл. Эбэтэр буоллаҕына туох диэн. Э, мин табаарыһым туохха физкультурнайга киирбит. Мин эмиэ мин эмиэ онно барар эбиппин диэн, һэ? Эбэтэр буоллаҕына, э, мин математиканы үчүгэйдик үөрэнэбин. Математик буолар эбиппин. Ити били туох предмет холобура школьный предмет буоллаа дии уонна идэ диэҥҥэ оҕо били маннык тэҥнэби тэҥнэһии бэлиэтин туруоран кэбиһэр ити эмиэ биир сыыһа буолар сөп биир алҕас эбэтэр буоллаҕына кини били компетентная хуох дьонтон ыйытыан сөп холобур маннык били профессия туһунан ол иһин холобура итиннэ туспа холобура үөрэхтээх дьоннор бааллар психологтар профориентологтар диэн кинилэр холоруну оҕо били способнаһын да кини туохха дьоҕурдааҕын көрөннөр киниэхэ ыйан биэриэхтэрин сөп. Оскуола оскуолаҕа оннук көмөлөр оҥоһуллаллар. Мин өссө итиннэ эбэн этиэм этэ. Чахчы киһи ханнык баарар киһи бэйэтин идэтин, бэйэтин дьоҕуругар сөп түбэһиннэрин талбыт буоллаҕына, Ол идэтин үлэлиир буолла бу киһи дьоллоох киһи үйэтин тухары. Кини үлэтигэр үөрэ-көтө барар, кини үлэтигэр ситиһиилээх уонна кини үлэтиттэн дуоһуйууну ылар. Ол иһин биһи оҕолорго хаамай кини дьоҕуругар сөптөөх үлэни таларыгар, идэни таларыгар олох көмөлөһөр, онно ыйан-кэрдэн, ирдээн биэрэр ол ытык эбээһинэспит. Ол бастатан туран, конечно, психологтар, идэлээх үөрэхтээх дьоннор Оннук аналлаах билигин технология элбэх, хайдах быһаарарга. Уонна иси маҕан эппитим курдук төрөппүттэрэ. Төрөппүттэрэ ону кытары кинини тулалыыр улахан дьоннор. Улахан дьоннор улаата учууталлар. Уонна киниэхэ табаарыс аймах дьоннор. Мин итини этиэхпин баҕарабын. Оҕо бэйэтин дьоҕурунан идэтин таллаҕына, үөрэҕин таллаҕына, бу оҕо олоҕун тухары дьоллоох буолар. Тэннэ отон дьон сыыһара үгүс булла эдэр дьон сыыһара. Оны үксүн туохха сыыһыахтарын сөбүй? Идэни таларга. Холобур мин оннук этиэхпин сөп. Маннык улахан энкилэ суох уонна дьиннээх мөссүөн баар буолар оҕолорго. Ону сөп түбэспэт буоллаҕына, наһаа маннык хайыр оҕо баҕа сана ээ туох ханаата түһэн хаалар. Холобур, мин маннык идеальнай быраас курдук дьоннорго көмөлөһүм, иһин диэн толкуйдуур. Онтон дьиннээхтик кэллэҕинэ поликлиникаҕа үлэлэргэ эмэ ыарахан буоллаҕа дии. Ол иһин тинтэн маннык эҥкилэ суоҕу уонна дьиннээҕи мүссүнү үчүгдүк көрүнүөн наада кини. Онон мин сөбүлээхпин диэн. Төрөппүттэр биллэн турар оҕо идэтин таларыгар сүбэлииллэр, амалыыллар, ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Туох сыыһаны оҥорооччуларый төрөппүттэр? Ити үгүс төрөппүт били бэйэтэ эдэр сылдьан бэйэтэ толорботох баҕатын туолбатах баҕатын бэйэтин оҕотугар толотторо сатыыр ис маннык баҕа санаа баар буолар сөп. Ону тоннук диэн эппэт эрээри эн оло быраас буолуохтааххын диэн. Чэ быраас буолама биһитини эмтиэн игин диэн да эбэтэр да эбэһээт учуутал буолуохтааххын диэн. Ону холобура итинник ити биир сыыһа итиннэ сытар сөп. Тойтаххына оҕом бэйэтин баҕарарын талбат. Дьэ ол быраас буолаҕын диэтин төрөппүт быһыытынан эн авторитарнай холу ийэ быһыытынан эттиҥ ону оҕон оннук оҥорор бүтэрэн баран аҕалан эйиэхэ дипломун остуолгар ууран биэримэ чэ бу бырааскыт диплома бу баар диэн уонна атын үлэҕэ баран хаалар уонна атын үлэҕэ баран хаалар били кини бэйэтэ баҕарарын оҥорботох буоллаҕа дии ол иһин төрөппүттэр үксүн оҕо бэйэтэ тугу баҕарарыгар олоҕуруохтарын наада кини туох интэриэстээҕин кыра сылдьан тугу сөбүлээн оонньуур этэй ол эмиэ киниэхэ били маннык туох көмө курдук буолуон сөп. Оннуттан иһин биир идэни талыы диэн эп мин санаабар киһи иккистээн төрөөһүнүгэр тэҥниэххэ сөп. Второе рождение человека диэн нууччалыы эттэххэ. Эп эн төһө ону сөпкө талаҕын ти Валентина Никифоровна наһаа үчүгдүк эттэ. Эн инники олоҕуҥ туруга, чөл буолуута, бэйэн доруобуйаан, барыта онтон тутулуктаах диэн. Онно иһин биир идэни талыы диэн ити били туох айар үлэ курдук. буолар киһиэхэ. Имбил. Ханнык барар үлэҕэ маннык айар туох эрэ баар буолар дии. Кире ураты хантары истиҥ, иилээх курдук да буолар. Этэргэ дылы хассыарда алта чааска пиэрмэҕэ ынах тыы бардаххына хайдар эмиэ атын ба это еще ба хан туох баар буолааччы. Ыйдаҥа ыйдыган турар буолар дьон баруу тыйааталлар эн фирмаҕа үлэлии баран иһэн манна хайда ыллыы-ыллыы бараҕын ынахтаргар оннук түгэннэр баар буолла. Бу уйулҕа институтугар уйулҕа үлэһиттэрин бэлэмнииллэр туох суолталааҕый аныгы кэмҥэ уйулҕа үлэһитин специалиһин идэтэ? Биһиги институппут түөрт хайысхалаах. Уонна биир магистратуралаахпыт быйыл. Холобур, бастатан туран уйулҕа үөрэҕэ бакалавриат түөрт сыл үөрэнэллэр оҕолор. Онно ЕГЭ ханнык туттарыахтарын сөбүй биология, обществознание, эбэтэр профильная математика уонна нуучча тыла. Онон маннык минимальный порог баллов диэн баар. Холобур, оҕо математикалаах 39 баллаах кэллэҕинэ хатаан общий конкурска кыттыбат. Ол иһин маннык элбэх баалы ылыан наада. Онно үчүгэйдик бэлэмнэнэн, порогтарын ааһан докумуон биэрэн һэ. Иккиһинэн, социальнай үлэһиттэри биһи билимниибит. Онно дьэ кыратык атын ЕГЭ наада, история, обществознание уонна нуучча тыла. Бүтэһигинэн президеммит посланниктар эппитэ дьэ билигин хас СВО ыал аайы социальнай үлэһит баар буолуохтаах диэн. Ол иһин билигин бу профессия маннык наадалаах буолла кырдьык идэ. Үсүһүнэн педагогика психология девиантного поведения бар, социальный педагогтары билимниибит. Как раз маннык туора оҕо проблем поведениетыгар, майгытыгар туора проблемалаах буоллаҕына онно дьэ көмөлөһөр кинини. Анал специалистар бааллар. Ага, специалитетка. Уонна клиническая психология диэн бар. Самый интэриэһинэй хайысхабыт оҕолор дьонно баҕаран-баҕаран киирэллэр, а то атын куораттарга иһин переводтаналлар биһиэхэ холобур. Ону кини медицинаны кытта уонна уйулҕаны кытта сыһыаннаах маннык үлэлиир дьоннору кытта. Психологы уонна психиатры кытта. Оннук же иккиэн үлэлииллэр. Онно магистратураҕа психолого-педагогическое образование диэн бар. Онно маннык одаренный оҕолору кытта үлэлэһэллэр. Маны хайдах мин одаренный оҕону маннык өссө сайыннарыахпын сөбүй диэн. Эбэтэр оҕону одаренный оҥоруохпун сөп диэн. Маннык хайысхалаахпыт. Ити Мария Григорьевна эппитин курдук биһиэхэ ити бары направленияларбыт саамай уратыта диэн уйулҕа өттүн күүскэ үөрэтэбит. Олор ол социальный үлэһит да буоллун да, социальный педагог да буоллун, кинилэр вот именно киһи уйулҕатын кытта хайдах үлэлиир технологияларга үөрэнэллэр уонна үһүс курстан, үһүс төрдүс курстан биһи кинилэргэ эбии квалификация биэрэбит. Холобура, социальный педагог эбии иккис дипломун ылыаҕын педагог-психолог диэн. Эбэтэр психолог диэн. Ол аата кини мин холобура үөрэтэр студеннарым 5 сыл социальный педагогка үөрэнэн бараннар бүтэрэллэрин саҕана икки дипломнаах буолаллар. Социальный педагог уонна педагог-психолог эбэтэр психолог. Это уйулҕа үөрэхтээхтэргэр уйулҕа үөрэхтээхтэрэ бу дойдубутугар Россияҕа тоҕун сыллартан бу идэ ишидэ сайдан барда онно дьон сэргэ тугу сыыһа толкуйдуур бу идэ туһунан Вот кидик психология урут биһэ теорияны үөрэтэр психология курутун баар этэ уонна күүстээх этэ. Онтон история көрдөрөрүнэн эмиэ отуталтаһалардаахха бу тестирование диэн туттан барбыттара. Бүтүн Европаҕа биһи психологтарбыт эмиэ ону туттубуттара. Ол туттубуттарын түмүгэр, конечно, бастакы отутус сыллардаахха рабочай оҕолор ону кытары интеллигент, ону кытары аристократ оҕотун билиитин көрдөрүүтэ олох атын-атын буолан тахсыбыт. Тестирование туттубуттарын кэннэ ол иһин буолла оччотооҕу партийнай тэрилтэ били улахан аналлаах ыйаах таһаарбыт. Бу психологияны тохтоторго диэн, особенно практически туттууну диэн. Дьон араарар. Тоҕо диэтэххэ кини дьон арааһын көрдөрөр эбит. Дьон киһи киһиттэн ураталардааҕын. Инньэ гынан бұл практическая психология тоҕуһун сираллартан бия киэҥник уже тарҕанан киирэн барбыта. Оччолорго психолог олох уоҕун иһин оскуолаҕа үлэлиир психологтар опыттаах учууталлартан анал маннык переподготовка нөҥүө психологтар бэлэмнээбиттэр. Онтон ылата биһи психолог диэн уже идэ баарын билбиппит, төрөппүт даҕаны оҕо даҕаны. Уонна хаам улахан сыыһалара психолог диэн тугу барытын кэбэҕэспээтик быһааран көннөрөн кэбиһэр, олох туора аптаах киһи курдук саныыллар. Бу Уонна психиатр кытары буккуйаллар үрдээҕин. Уопсайынан уонна хайдара дьубу туох бар кыах барта киниэхэ бар. Бастакы өйдөбүл оннук этэ. Онтон билигин буола, конечно, психология диини киһи барыта билэр. Киһи барыта билигин ону билэргэ кыах баар элбэх. Интернет арыйдыҥ даҕаны психолог диэн кими маннык психолог тугунары тугуныахтааҕын диэн барыта көстөөтөр. Ол да буоллар информацияны ылан билэ сылдьарым, ону кытары информацияны ылбыт информацияны олоххо туһанарыҥ диэн атын-атын ну атын-атын дьайыылар диэххэ сөптөөх. Ол иһин буолла ити биһи билигин психологтар баҕарар баҕабыт диэн именно психологически грамотнай эрэ буолбакка психологияны хатаан билиилэрин туһанар, олоххо туһанар дьону иитэн да таһаарыахпытын баҕарабыт. Ол иһин биһи выпускниктарбыт аҥаардас оҕону эрэ кытары үлэлиир буолбатахтар. Кинилэр бу ыарыһары кытары үлэлиир буолбатахтар. Кинилэр тулаларын кытары үлэлиир, ол аата учууталларын кытары үлэлииллэр, кинилэр төрөппүттэрин кытары үлэлииллэр. Өскөтө ыарыһах буоллаҕына, ыарыһах бу, бу клиническэй психологтар особенно ыарыһах били кинини көрөр-харайар дьоннор эмиэ үөрэтэллэр специально. Бу ыарыһах социальный үлэһиттэр эмиэ. Бу холобура билигин кырдьыбыт элбэх кыдьаас киһи ахсаана эмиэ элбээтэ. Ону соҕотох кыдьаастар эмиэ элбэхтэр. Оҕотохсуйуу диэн. Оҕотохсуйуу темата диэн эмиэ бар проблемата. Ол онно буоллаҕына именно бу социальный үлэһиттэр даҕаны, психологтар даҕаны ханнык идэлээҕиттэн тутулуга суох. Именно бу кинилэр тулалыыр дьоннору, кинини кытта үлэлэһэр дьоннору бу киһини кытары хайдах үлэлииргэ, хайда бэйэлэрин эмиэ кинилэр эмиэ туох бараллар истощение били. Ол онтон хайдах харыстанарга им бартын үөрэтэллэр. Ол иһин биһиги оҕолорбут наһаа элбэх маннык киэҥ хайысхалаах үлэни ыытарга бэлэмнээх тахсаллар. Онно это практика көмөлөһөр үрдээҕин. Онно ити туох үөрэх таһынан дьарыктыан эмиэ бар, онно эмиэ дьарыктаналлар оҕолор бэйэлэрин баҕаларынан ол барыта үрдээн көмөлөһөр. Бу чахчы били идэлэригэр кэм компетентнай ханнык баарар үгүн оҥорор кыахтаах дьоннор буолан специалистар буолан тахсалларыгар. Уонна үөрэҕи бүтэрбит киһи бартын билбэт гынан баран халгы бэйэтин самообразование бэйэтин куруутун үөрэнэллэр Олорорун тухары үөрэнэр. Олорорун тухары үөрэнэр. Бары специалистар оннук хайыылар быһыла хайдыахтаахтар. Ол олох ирдэбилэ билигин. Ол иһин биһиэми эти повышение квалификации диин мен аха дьарыктанабыт араас хайысхалаах бу араас идэлээх дьоҥҥо психологическай билиини биэриннэ. Оҕо идэтин таларыгар ханнык инструменнар бааллар? Хайда билиэххэ хэби уонна ыччакка уонна төрөппүттэргэ сүбэлиэххит да туох сүбэни аманы биэриэххитин сөбүй туохтан хагалыахха хэби ханнык идэлээх буолуохпун баарарбын билэриппин холорум мин уонна төрөппүккэ хайдах кинилэр быһаараллар Бу эбэтэр оскуола психологар тиэм эн быһаар дииллэр. Отон аны элбэх диагностическай методика баар онукка дьиҥэ психологтар школаҕа онук ыытахтарын хэп. Ан бастатан туран Пряжников уонна Климов диагностикатын методикаларын туттуохтарын хэп. Холобур биһиэхэ бу соторутааҕыта Николай Сергеевич Пряжников кэлэһит дьыбыта. Профориентологтары улахан улахан бастакы съезд буолбута профориентологтар киэннэрэ. Онно дьэ как раз методикаларын үөрэппитэ. Ону төрөппүттэр оҕолорун кытта ориентация Соломина диэн методиканы бэйэлэрэ ыытыахтарын эб. Ынырык простой. Ону как раз таки Куйаар ситимиттэн булуохтарын Да. Ону сферанан холобур человек человек мен киһини кытта үлэлиэхпин баҕарабын эбэтэр техникатын үлэлиэхпин баҕарабын диэн. Маннык бастаан ол методиканы ыытыахтарын хэп. Ону бэйэлэрин сыаннастарын, мотивтарын эмэ билиэхтэрин наада. Маннык бастаан мен бэйэм тугу баҕараҕыный диэн эмэ коллегаларым эппиттэрэ дии ол курдук эмэ токуйдунуохтаах оо ол кэнтэн маннык уже бу точкаттан методикаттан баран уже бэйэтэ талыахтаах маннык маннык профессиялар бааллар диэн оны миэхэ туох сөп түбүһэрий диэн Уонна мин санаабар буоллаҕына билиҥҥи оҕолорго уопсайынан билиҥҥи олоххо элбэх идэ бар. Ону билиһиннэриэххэ наада. Төһө элбэх идэ баарын, ол идэ туохха туһалааҕын, бу олоххо киһиэхэ да эн хайа сфераҕа үлэлиэхтээххин уонна туох били олора эн бэйэн баҕан таһынан эн дьоҕур диэн эмиэ бар. Дьоҕурун эмиэ көмөлөһүөҕүн сөп. Ол иһин холобура били төрөппүт холоро оҕото туохха дьоҕурдааҕын эмиэ билэр буоллаа дии. Ол өттүн кинини били холор көмөлөһүөхтээх ити өттүтүгэр. Онтон олох хатаан бэйэтин талбаат бэйэтин то маннык муммут да барыны бары баҕарар курдук оҕолорго чэ бу биһиги уйулҕа үлэһиттэрэ көмөлөһөр куруук холобура бэйэбит туохпут буоллаа дии үлэбит быһыытынан көмөлөһөбүт. Оттон мен итиннэ кыратык эбэн этэр буоллахха. Оҕоҕо бэйэтин араас идэҕэ боруобаланан көрөрүгэр кыаҕы биэриэххэ наада. Ити хаамай. Боруобалаан көрдөө киһи кэйин. Оннук боруобаланан көрөн бэйэтэ ханна ордук дьоҕурдааҕын, ханна сүрэҕи быараһытарын, ханна бу кыаҕа тиэрин билиэн сөптөөх. Сөп. Махтанабын биһиги түһүмэхпит түмүктэнэр. Салгыы угуйук кэнтэн иккис түһүмэх. Эһиги тэтим чааһын Тэтим Саха радиотыгар истэ уонна Саха телевидениетыгар көрө олороҕут. Бүгүн кулун тутар 25 күнэ оптуорунньук биһиги студиябытыгар Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үлэһиттэрэ, преподавателлэр кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Иккис түһүмэхпитигэр биһиги студиябытыгар Парасковья Георгиевна Никифорова, ХИФУ билим коллаборациятын дьиэтин дириэктэрэ уонна Светлана Васильевна Федорова үрдүкү үөрэх кыһатыгар киириэх иннинэ үөрэхтэһэн уонна профориентация факультетын декана. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бастакы ыйытыы Светлана Васильевнаҕа дьэ бу оҕо кэнэҕэски идэтин таларын туһунан бүгүн кэпсэттибит, кэпсэтэ олоробут. Дьэ манна туох диэн буолла диэти оҕо дьоҕурунан талан дьоҕурунан дьоҕуругар болҕомтууруохха наада уонна бэйэтэ да болҕомтуур уонна дьоҕуру уонна баҕата ити хөп түбэһэр буллаана дьэ олус сөптөөх бу идэни талыы буолан тахса эһиги бу хайысха туох үлэни ыытаҕытый Оттон чахчытын эттэххэ оҕо дьоҕура интириэһэ ону туһаайан идин талара ордук бэйэтигэр олоҕордо үчүгэй буолар олороругар даҕаны үлэлииригэр даҕаны үчүгэй били нууччалыы эттэххинэн на работу с радостью домой с радостью баллаанан киһи дьоллоох буолар диэн буоллаҕа дии ол онтон оҕо бэйэтин дьоҕурун талаанын хайыннаран иһиэхтээх интириэһин олор интириэс биирдэ кэллэ уонна онон эбэһээт бүтэр диэн буолбатах хас олоҕуҥ тухары интириэһиҥ доларыйан сөп талааны хайдыан да сөп кибэрэ хайыннарымыан сөп ол иһин биһиги Уопсайынан билэти дьоҕуру хайыннарыга икки хайысханнан үлэ бара турар. Биһиэхэ биир өттүнэн предметнэй диэн холобура. Ол аата оскуолаҕа үөрэтэр предметтэрин ордук туһаайан, дириҥэтэн үөрэтэргэ. Онно били факультативтар, анал курстар ыытыллаллар. Ол оскуолаҕа ыытыллан сөп уонна буолла биһиги университекка эмиэ ыытабыт. Иккис хайысха били профильнай диэн ааттаах. Ол аата холобура оҕо бэйэтин дьоҕурун талаанын ханнык профилынан хайыннарыан сөбүй диэн холобур оҕолор спортивный секция сылдьаллар, үҥкүү, ырыа өттүнэн эмэ хайыннараллар, техническэй өттүгэр, робототехникаҕа, IT клубтарга эгин ол иһин оннук били бэйэтин поддержкалаан холобура дии оннук хайыннары туруохтаах. Ол кэнниттэн уже улахан класстарга тиийэн баран ол идэтин талынна билигин билиҥҥи сокуон быһыытынан даҕаны сөп тохсус класска сылдьан били оҕо бэйэтэ идэтин хайысхатын уже талыахтаах диэн. Хэп. Тохсус кэмнэ уже талабын, ол кэнниттэн холобура ити эгиэ үгиэ туттарарбар ол идэбэр хөп түбэһэр предметтербин дириҥэтэн үөрэтэммин кэлин онно тахсыахтааххын диэн билин үлэ бара турар оскуолаларга даҕаны уопсайынан оннук сокуон киирбитэ били былырыын хүрбэһи сыллаахха. Онон туһаайан биһиги ол холобура ол предметный профильный өттүн оҕону хайыннарарга биһи үлэлэһэбит. Биир үрдүк биир ханныгара биир хайысханан холобура оҕо олимпиадалара диэн ыыталлалар. Онтукайдарбыт предметин өттүнэн бар, онно профильда диэн бар. Холо педагогика, экономика, психология өттүнэн уонна элбэх атын вузтары кытта бииргэ ыытар олимпиадалар бааллар. Инженерный өттүгэр. Онно быйыл хала оһон икки курдук профильга ыыттыбыт. Кораблестроение, аэродинамика там араас ол ханнык паар интэриэһин туохтуохпутун сөп. Өйүөхпүтүн сөп. Ону таһынан били оҕолору угуйаары бу вузтар бары биһиги да университеппит эмиэ оннук гынабыт. Холобура ити эбии үөрэхтээһиҥҥэ үөрэммит буоллаҕынан хүрбөтүөт частын үрдүк хорҕоолор ити холобура спорт өттүнэн хастыһылыыртаналар диэбит да. Үөрэнэн-үөрэнэн бараннар били холобура спорт өттүнэн үөрэххэ киирбэт буоллахтарына да хаалан хаалар курдук. Ол иһин быйыл хаҥа туох киирдэ, уларыйыы киирдэ. Оннук профильнай өттүнэн эбии үөрэххэ киирбит эбии үөрэхтээһини баран баран биһиэхэ вузка киирэр оҕолорго холо эбии баал көрүллэр. Профилиттан тутулуга суох. Холобура спортивная школаны бүтэрдэхпинэ ханнык баар үөрэххэ киирэрбэр үс-түөрт баалы биллиэн сөп. Музыкальная школаны бүтэрдэхпинэ эмиэ оннук буолуон сөп. Оннук онон быйыл ити үчүгэй оҕолору поддержкалыыр, онно бэйэлэрэ да хайдылларыгар үчүгэй, онно бэйэтэ профильный өттүнэн хайдылларыгар үчүгэй. Ото олимпиада биллэрин курдук бэйэтэ. эмиэ эбии баал биэрэр үрэх киэрэгэ. Биһир университекка диэн буолбакка, дойду университеттарыгар бардыгар. Биһир ыытар олимпиадалар барда федеральнай таһымнаах олимпиадалар. Оттон бу улуустары кытта хайдах үлэлиигитий? Улуустары кытта тон олох туох тесно работаем диэххэ ыксэлэлиибит ыксэлэлиибит онно холобура биһиэхэ университеппытыгар ким диэн бар ассоциация университетский образовательный округ диэн ааттаах тэрил бар ол иһигэр билигин 130 оскуола киирэн турар ол үксүн биһи республикабыт улахан оскуолалара үчүгэй оскуолалара бу как раз Прыскова Георгиевнаны халайан үлэлэтэ сылдьар уонна холобура олимпиадаларга буоллаҕынан бастакы түһүмэҕэ дистанционный диэн онон били баҕалаах оҕо барыта кыттар. Онтон иккиһи эбэһээт очта буолуохтаах диэн, оҕо бэйэтэ баар буолуохтаах, ол туох быһыытынан игиэ курдук улахан туохтаах требованиялаах ыытабыт. Ону уже бараммыт онно киһи баар көрөр, хайыыр, ону оҕо манна кэлэ сатаабат, именно бэйэтэ олорор сиртэн чугас сиргэ площадка, базовая площадка диэн аһабыт. Холобура быйыл биһи олимпиадабытыгар 66 дойду регионуттан кытыннылар. 19 тыһыынча курдук оҕо. Улахан улахан били биһи олимпиадабыт популярнай диэххэ. Дойдубутугар тоҕо диэтэххинэ буоллаҕынан ити дипломан буолбут оҕо дойду вузтарыгар кини экзаменыгар киирэн сөп. Бу эһиги олимпиадабытыгар Биһиги олимпиадабытыгар кыттар. Ол иһин буола биһиги олимпиадабыт үрдүк таһымнаах баҕайы. Аны быйыл мин үөрүүбүттэн үөрүүбүнэн үсүстэбин биһиги оҕолорбут элбэхтик кытыннылар. Урукку сылларга хадара ынырсынай соҕус этилэр, билигин дьэ өйдөөн эрэллэр быһылаах, төрөппүттэр да дөнөн эрэллэр, оскуолалар даҕаны, онон быйыл элбээтэ оҕо ахсаана. Ол гынан баран, хомойуох иһин, оҕо туга намыһах подготовката бэлэмэ ол иһин биһи ону туһаайаммыт били школа олимпиад диэн үөрэтэ сатыыбыт араас курстары ыыта сатыыбыт окунан баран хомойуох иһин кырдьык биһи оҕолорбут бэлэмнэрэ олимпиада хадааччыларын хотулгын намыһах онно биһи эмиэлэбитин ыыта сатыыбыт школаҕа особенно тыа школаларыгар конечно хас биирдии учуутал олимпиаданы тутар кыаҕа суох ол биллэн турар Онон ол хайысханан эмиэ сатыыбыт. Оттон ити бэлэмнэрин намыһаҕа туохтан үксүн тутулуктааҕый? Оттон манна диэн эттэххэ араас биричиинэтэ. Билигин тыа оскуолатыгар оскуолатыгар учуутал тиийбэт диэн эмиэ баар. Үксүн буола холор математика, физика, химия өттүнэн олох хомойуох иһин даже биһиэхэ холобура үөрэҕин физика учутун үөрэҕин бүтэн баран оскуолаҕа тиийбэт тиийбэттэр выпускниктар холобура да ол, ол баар онно буоллаҕынан уже холор атын урукку көлүөнэҥ учууталлара уже пенсията хаалаллар онон били преемственность курдук мөлтөөтө оннук курдук онон буоллаҕына били даже көрдөхпүтүнэн эгиэ дааны талалларынан көрдөхпүтүнэн физиканы химияны хааҕай хоталар Онтон дойду президенэ холортуохтин турубута задачабытын техническэй өттүнэн технологическая туох диэн эппитэ дибит суверенитет страны диэн ол ата химията биологията математиката физика туох биһи хамсыргыах суох ол иһин биһи даҕаны биһи республиката министерство даҕаны бүттүнэн улаханнык хамсаныахтаахпыт дии саныыбын Онно хорох дьоннорго сыыһа өйдөбүл баар этэллэр диэт бу орто анал үөрэҕинэн даҕаны муҥурданыахха сөп иҥин диэн дьиҥэр ханнык баҕарар общество антан бу Россиябытыгар даҕаны сахабыт да сиригэр хим биир маннык үрдүкү үөрэхтээх үрдүкү таһымнаах специалистар хим биир баар буолуохтаахтар. Оччоҕуна эрэ биһиги республикабыт таһайдар уонна дойдубут таһайдарыгар ол буолар буллаай. Оту миһанаабар буолаанын биһэ түкүрөххө бэһэ киириэхтээххин диэн буолбатах дии саныыбын. Үөрэх таһымын киһи оҕо бэйэтбэт алар диэн. Хол илиинэн таанын үллиир киһи эмиэ наада. Бради. Ону билигин көрөбүт биллэриини. Биллэриини көрдөхпүнэн хаамы деписит тугуй, ханнык тугуй, сантехник холубара дии. Силиэсэр туох сварщик диэбит курдук холубара. Ол иһин бара киһими инженер ол ити түһүмэҕи аһыахтаах холобура хатаан илиитин атаҕын үллээн үллээтэҕинэ биирдэ үчүгэй буолар диэн ол иһин де биир оннук туох баар ди билигин колледжы бүтэрбит оҕо биһиэхэ идея туох киириэн сөп холобура ол үчүгэй диэн саныыбын холоро тугу бүтэрэр колледжы бүтэрэр уже инженер буолуоххун баарабын бээтэр туох сыл турарар онно биһиэхэ киирэр үчүн үчүгэй инженер буолан тахсыа Идэтин олох идэтин үчүдүк билэр. Кытаанахтык талбыт киһи болар. Сиртэн билэр диэбит курдук сиргэ үлэлээн баран диэн. Сөп Прасковья Георгиевна, онтон эһиги бу коллаборация билим дьиэтигэр ханнык үлэни ыытаатыйбытын билиннэрин. Да, нууччалыы таха Дом научной коллаборации Никита Гаврилович Соломонова диэн буолабыт. Биһиги оҕону, оҕону эбии дьарыктааһынынан дьарыктанабыт. Программа дополнительного образования, кружковая деятельность оҕолорго ыытабыт. Биһиги үлэбит диэн, сылбыт-сорукпут диэн оҕолору наука эйгэтин кытта билсиһиннэрии буолар. Биһиги университеппытыгар арааһынай элбэх интэриэһинэй научнай хайысхалар бааллар, учуонайдар үлэлииллэр да. Ол хайысхаларынан, научнай темаларынан оҕолор студеннары кытта, биһиги преподавателлэрбитин кытта бииргэ научнай үлэ, үлэ оҥороллор, үлэлииллэр. Онно бу үчүгэйэ диэн холобура олимпиадаҕа ну, предметнэй бэлэмнээһин курдук буолар. Научнай үлэ предметнэй эрэ үлэ буолбакка, бу оҕо хамаандаҕа үлэлии үөрэнээрдээх научнай үлэ иһинэн коммуникацията сайдаарда выступайдарга үөрэнэр бу эмиэ наһаа туһалаах буолар сөп. Научнай үлэнэн холобура сирдэтэн эмиэ үөрэххэ киириэххэ сөп. Да? Холобура, оҕолор онтон араас үҥкүүһү, тырыһы эрэ буолбаттар, науканы эмиэ интэриэһиргииллэр. Наһаа интэриэһиргиир оҕолор эмиэ баар буолаллар сөп. Кинилэр булаҕына биһиги холобура өйдөөн көрүүбүтүнэн, бэйэбит үлэбитинэн көрдөххө, бу научнай теманан дьарыктаммыт, определенный теманан дьарыктаммыт оҕолор именно ол хайысханан үөрэххэ киирэллэр эбит. Оттон эһиэхэ бу науканан дьарыктаналларыгар Холура анал оборудованиеҕа иҥин маннык хайыктарын үлэлиэхтэрин сөп да бу биллэн турар туохтары кытары преподавателлэрин Да, оннук үлэ барар. Онно туора научнай туора чинчийиин оҥороллор. Чинчийиин оҥороллор. Араһана хайысхалардаахпыт биотехнология, экспериментальная химия диэн да IT направлениелар эмиэ бааллар да оҕолор бэйэлэрэ интэриэстэринэн кэлэн суруйтараллар, онно бу дьарыктаналлар. Конференцияларга кытталлар да вопроска Питерге үөрэнэллэр да научный үлэҕэ вот научный лабораторияларга преподавателлэр кытта научный үлэни эми хурьерга эми үөрэнэллэр ол да ага тезис даҕаны статья да хурьян көрөллөр конечно студеннарбыт преподавателлэрбит көмөлөһөллөр биир өттүн кыдьык ити биир улахан баай туох бар биттерээһин бар дебит научно-практическая конференция шаг будущее дневнике хардыга диэн холобура онно республикаттан дьыхаам үчүгэй оҕолорбут кэлиннэр кытталлар били туохха араас түһүм атаһаллар дебот оскуола оскуола муниципальная республиканская диэн кэлэллэр онно уже били үрдүккэ киирдэхтэринэн киллер научное руководство наадыйаллар оскуола мен хатаан тэрийэн били ыытпапа учууталлартан исследовательскай навыктаах диэн буолбатах буоллаа дибот онно били мүлүрүһаатыыбыт конечно тиийбэт тиийбэт ол иһин былырыҥыттан хылтаан быйылгыттан билиэн студеннара магистраннара онно үөрэтэн оҕолоро халайаннар эмиэ исследовательскай үлэҕэ сыһыара сатыыбыт. Бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университетка олус үчүгэй российская программа бар, всероссийская. Сириус лет начни свой проект диэн. Бу проект иһинэн 7 класстан 11 класска дылы оҕолор кыттыахтарын сөп, студеннары кытта научнай үлэни оҥороллор диэн буолар сөп университет базатыгар. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй проект буолар, олус интэриэстээх. Манна Малая Академия наук уонна биһиги университеппит бииргэ үлэлэһэр. Оҕолор эмиэ араас улуустартан, ыраах да улуустартан кытталлар бу проекка. Бу проегынан эмиэ оҕолор научнай эйгэҕэ киирэллэр, билсэллэр, университеппытын кытта эмиэ билсэн хаҕылыыллар буолаа бу проекка. Оттон хайдах ити программаларга киириэхтэрин сөбүй? Оскуолалар бэйэлэрэ маннык оҕолорун сүбэлээн биэрэллэр дуу этэр хайдах дуу? Оттон в основном оскуолалар кытта үлэлиибит. Биһиги оскуолаларга салайааччыларга эрдэттэн информация барыта тарҕанар. Вот, онтон ол интэриэстээх буоллахтара уже эбээскэ тахханнар биир күллээн барабыт. Вот, онтон оһорох оҕолор бэйэлэрэ даҕаны уже интэриэһиргээн билэн-көрөн эрдэттэн биһиэхэ кэлэн уже үлэлиэхпитин баҕарабыт, маннык теманан, маннык темалаахпыт диэн оччоҕуна биһиги эмиэ оннук оҕолору эмиэ маннык проекка ылабыт. Итиннэ мин маннык диэн этиэхпин баҕарабын дии. Ити оскуолаларга профильный үөрэхтээһин диэн баар. Тохсус онус класска, о, онус он бирис класска уже биликиллэр профилынан бараллар. Тохсуска буолар профиль диэн этэ. Ону төрөппүттэргэ туһаайа маннык диэхпин баҕарабын холобура. Оскуола эрэ оскуолаары хэлээннээһин диэн буолбакка эн эн оҕоҥ хайыҥтарыыта эн илиигэр буолуохтаах диэн. Холобура билигин наһаа элбэх диинэн тэрээһин баҕа баар. Биһи дьон истиэппитин баар, куоракка да баар ити, оҕо да барыһыгар да баар. Онно холобура төрөппүт сылдьарын биһи олох сүдүк көрбөппүт. Оҕо бэйэтэ кэлэр, учууталы ыыппыта буолар, там онно холобура киллэр ол мин оҕом холобура физико-математическай профильга киирдэ, бу туох диэн өссө тэрээһин бу куорат иһигэр баар республикада баар мин оҕом өссө ханна барыан сөбүй диэн кини төрөппүт токуйдан көрүөхтээх. Мин биһиги били федеральнай таһымнаах олимпиада ыытар буоламмыт дойду араас регионнарыгар сылдьабыт. Онно буола олимпиадата кэллэхпитинэ просто маннык төрөппүттэр маннык уонна кичигирэһэн олороллор. Биһи ону көрбөппүт ээ биһиэхэ. Биһи бал интэриэһинэй баҕайы туохтаахпыт. Оскуола иһилээтинэн эбит. Ону мин төрөппүттэргэ диэн хайыах баарым. Эн оҕоҥ хайдыыта эн дьыалаҥ эмиэ диэн оскуола диэнэ буолбатах диэн. Онно мама папа эрэ сылдьар. Биһиэхэ мама папа вообще көрбөппүт. Биирдэ эбит таарыллан ааллар диэбит курдук. Онон диэххэ наада. Сэ биһиги түһүмэхпит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Махтанан биһиги биэрибитигэр кыттыбыккытыгар. Билигин угуйук кэнниттэн үһүс түһүмэххэ киириэхпит. Дьэ, бу үһүс түһүмэххэ киирэр специалистары кытары бу финансово-экономическай институт үлэтин туһунан уонна бу ньиэп-газ үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Эһиги тэтим чааһа биэриини истэ уонна көрө олороҕут бүгүн кулун тутар 25 күнэ оптуорунньук. Биһиги биэрибит үһүс түһүмэҕэр ыалдьыттыыллар Анна Тимофеевна Набережная, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үп-экономика институтун дириэктэрэ уонна Мария Сергеевна Иванова, геологоразведочнай факультет сир анныттан хостонор баайы туһаныы хаапыдыратын доцена. Үтүө күн буоллун. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, эһиги үөрэххит кыһаларын туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Мария Сергеевна, дьэ, туох киһи кэрэхсиир идэлэригэр ыччаты уһуйаҕыт, холо ньиэп, газ диэтэхтэринэ, онтон үксүн дьон бу нефтегазовай вышкалары ханыыр, турбалары ханыыр, бурильщик үлэтин ханыыр. Итиннэ ханнык идэлэргэ үөрэтэҕитий? Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, дьиҥинэн биһи нефть уонна газ эйгэтэ сүрдээх киэҥ эйгэ буолар. Ол курдук дьиҥинэн эппиккитин курдук боростуой киһи өйдөбүлүгэр буровой вышка или турба диэбит курдук дии. Ол эрэн холобура английский дептэх эттэххэ downstream, upstream, midstream диэн араараллар англичаниннар. Ол тыллар билигин биһи терминология эмиэ тутулла сылдьаллар. Ол ата сир аннын өттө, онна сир анныттан таһааран баран подготовка, переработка өттө, уонна буоллаҕына дальше химическое производство. Холобура, билигин биһи олорор сирбит бу тулары көрдөхпүтүнэ туохпут барыта нефть уонна газ тан оҥоһуллан тур бу биһи таҥаспыт да бу пластмассовый микрофоммут телефоммут туохпут барыта нефтен уонна газтан оҥоһуллан турар бу билигин студияҕа кэлбит массыынабыт массыынабыт барар топливота туга барыта нефть уонна газтан оҥоһуллубут ну материал буолар буоллаҕа дии. Ол курдук билигин биһиги геолого-разведочнай факультекка элбэх хайысхаҕа үөрдэбит. Ол курдук бакалавриат диэҥҥэ труба өттүнэн үөрдэбит уонна бурение өттүнэн үөрдэбит уонна быйыл 2025 сылга хаҥа программаһабыт разработка нефтяных и газовых месторождений диэн. Эти бакалавриат, эти специалитет өттө уонна бакалавриатка эмиэ труба өттө эмиэ бар. Онна өссө биир саҥа хайысхабыт очно-заочная форма моделирования нефтяных и газовых месторождений диэн быйыл аһыллар. Ол аата симбиоз нуччалыы симбиоз IT өттө уонна нефтегаз өттө диэн курдук букуйан холобура биһиги өйдө билбүтүгэр хайаан даҕаны нефть уонна газ үлэһиттэрэ онно производствоҕа баран сири хаһаллар оннук оруобалаах дьаллар инде курдук өйдөбүл бар дии билиҥҥи нефтяниктар геологтар особенно онно улаана разработчиктар. Урут өйдөбүлгэ били ойурга онно бородатые мужики диэбиккэ дылы сылдьар дьоннор дии. Билигин олох оннук буотах геологтар это офисные работники, белые воротнички, эмиэ опять же да, нуччалыы эттэххэ бары игнорас программаларга үлэлииллэр. Ол курдук ол хаҥа направление быт моделирование нефтяных и газовых месторождений диэн бу российскай программаларга олоҕуран оҥоһуллубут программа буолар. Ол ону өртөбүт быйылгыттан. А так в целом хин 2000 сылтан нефтегазовое дело диэн бар диби Саха сиригэр. Наһаа оннук ырааппыт инден ботах эрээри хин элбэх бириэмэ ужаста ди 2000 сылтан мин бэйэм университетка 2010 сылтан үлэлиибин доценынан уонна уже быйыл 2025 сылга ханнык баар компанияҕа Саха сиригэр үлэлиир Хин элбэх компания Саха сиригэр үлэлиир. Иркутская нефтяная компания буоллун, Роснефть буоллун, Газпром буоллун, ЯТЭК буоллун, чэ элбэх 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 улахан таһымнаах компаниялар үлэлииллэр. Ол ханнык паар компания мин мин үөрэппит выпускниктарым үлэлииллэр. Ол это биһиги ол туох показателя болор ол биһиги выпускниктарбыт востребованностара кинилэр таһымнара диэххэ уонна буоллаҕына били үөрэтэр программабыт сөпкө түбэһэрэ диэн дии программа элбэх буоллаа диигин раз онно биһи оҥорбут программаларбыт бүгүн ну скажем так наиболее актуальные которые требуются на рынке труда буоллаа дии Онно атын өссө, конечно, самый главное ким да оту кистэлэҥ индин бутах булла ди ким хайдах идэтин талара хамнаһыттан тутулуктаах. Ону маны эргитэн таһааран дьэ ол үчүгэй бу үчүгэй туохут туохут парта спокойный было инди ди саҥарарбыт хим бир пирамида Маслоу били философияны бары үөрэппит буоллахпыт ди онно бастакы потребность киһи потребнаһа это иһин бер жилье и так далее буоллаҕа дии билигин киирээри турарым статистиканы көрдүм Росстат диэн официальная статистика бар биһи дойдубутар уонна Сахастат диэн туспа эмиэ статистика бар дии тус-туспа 2024 сыллаах статистиканы будаһарбыттар хотуртааҕыта онна ол онно ну, арыттан таһараллар дии маннык добывающая промышленность, легкая промышленность иҥин диэбит курдук. Ол онно чэ хаамый уже хаһыс да сылын быһа хаамый элбэх хамнастаах үлэһиттэр это добыча нефти и газа. Мария Сергеевна, онно бу бу үрэххэ киирэргэ ханнык предметтергэ болҕомтууру ханааданы? Аты биһи үөрэтэр предмет туохпут программалар барыта техническая буолахтара дии. Бастатан туран, конечно, математика, физика, уонна химия буоллаҕа дии. Ол гынан баран, он информатика, ол гынан баран бу ылай уларыйылар приемная компания киирэ тураллар. Ол курдук быйыл киирээччилэр профильный математика туттараллар, русский язык туттараллар, нучча тылын уонна информатика эбэтэр физика иккин иккиттэн биирэ диэн иккиттэн биирэ диэн ол оскуоланы бүтэрээччи оҕолор оннук тургутуу аһаллар ЕГЭ-ларын түмүгүнэн киирэр буолахтара дии онтон хин элбэх оҕо бүтэһик сылларга элбэх оҕо орто анал үөрэх кэннэ киирэр ол орто анал үөрэх кэннэ киирэр оҕолор эмиэ ол же значит экзаменнар туттараллар математика физика эбэтэр информатика иккиттэн биирэ барыта диэн буотах уонна русский язык Сәп Анна Тимофеевна Набережная ХИФУ үп экономика институтун директора Анна Тимофеевна дьэ эһиги үлэ хамнаска ханнык идэлэргэ ыччаты бэлэмниигити уонна ханнык идэлэр билигин ордук бу сахабыт сиригэр дойдуга даҕаны ирдэнэллэри эһиги бэлэмниир студент. Бастатан туран мин биир үөрүүлээх оннунан үлэстиэхпин баҕарабын. Биһиги институппутун бүтэрбит 99 сылга бүтэрбит выпускникпыт Валерий Максимов бу соторутааҕыта Россия премьер-министра Михаил Мишустин анал укааһынан Великобританияҕа торговый представитель диэн дуоһунаска барда. Кини 99 сылга менеджмент диэн программаны бүтэрэн уже министрдаабыта Саха сиригэр, онтон 16 сылтан торговый представитель в Канаде диэн дуоһунаска үлэлээн билигин аны Лондоҥҥа баран үлэлии барда. Оннук биһиги хас даҕаны хайысханан бэлэмниир оҕолорбут билигин үчүгэй баҕайы салайааччы буола сылдьаллар. Биир хаамай киэҥ туттар салайааччыбыт Анатолий Аскалонович Семенов буолар. Биһи республикатыгар туох баар информатизацияны эйигин баһылаан аҕалаан тутаах киһибит. Уонна үөрэҕирии түөрт таһыма баар диэхпин баҕарабын. Орто анал үөрэххэ биһиги бухгалтердары бэлэмниибит. Онтон бакалавриатка киирэллэр кинилэр же уонна ол холобура бухгалтерский учет, анализ, аудит диэн хайысханы талбыт буоллахтарына 4 сыл оннугар үс аҥаар сыл үөрэнэллэр. Онтон магистратураҕа киирдэхтэринэ икки сыл үөрэнэн баран эмиэ магистр диэн квалификация ылаллар. Ол кэннэ ким эмэ наука эбэтэр үөрэҕирии өттүгэр үлэлиэн баҕарар буоллаҕына уже аспирантураҕа эмиэ киириэхтэрин сөп. Ол аата биһиэхэ түөрт анал үөрэх таһыма баар. Уонна барыларын үрдүк таһымнаахтык биһиги бэлэмниибит. Хаамай киэҥ туттар программабыт бу бүгүн быйыл 25 сылга биһиги Высшая школа экономики уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет икки диплом программата бастакы бүтэрээччилэрэ быйыл дипломнарын защиталаан үлэһит буолуохтара. Хомойуох иһин наһаа элбэх оҕо туораабыта ити үөрэхтэн, потому что ирдэбилэ наһаа үрдүк. Онон быйылгы выпускпутун биһиги олох били олох көмүс курдук көрөн харан илдьэ кэлдибит диэхэ Онон буоллаҕына бу быйыл эмиэ ол программаҕа биһи оҕолору ыҥырабыт. Үчүгэй баҕайы анал үөрэх ылаллар экономика и анализ данных диэн. Бу холобура Арассыыйабыт бу Илин Арҕаа эбэтэр Хотугулуу Илин диэбит курдук өттүтүгэр соҕотох программа. Ону этэллэр биһиги партнердарбыт ол Высшая школа экономики тойотторо хотуттара биһиги эһиэхэ бу маннык эһиэҥни кытта бу маннык программаны оҥорсон бараммыт бэйэбитигэр кэлэн баран биһиэхэ тоҕо маннык суоҕуй дии санааммыт эһиилигэр эмиэ оҥорбуппут дииллэр аха онон буоллаҕына туох баар экономика салайыы социология өттүгэр ким бэйэтин таһымын үрдэтиэн баҕарар биһиэхэ үөрэххэ кэлэллэргин биһиги кэтэһэбит уонна туох диэхпитин баҕарабыт Эбии үөрэх салаатыгар эмиэ элбэх проектардаахпыт. Онно кэлэҥҥит биһини кытта билсэн, көрсөн, звоннаһан кэлиэххитин сөп. Бу эһиэхэ киирэллэригэр ханнык предметтэр дьэ ирдэнэллэрий? Биһиэхэ киирэргэ буоллаҕына как раз ол профильная математика хаамай туохпут. Аха. Били суот учуот ахсаан, холобура хас биирдии ыал үчүгэйдик хуоттуур буоллаҕына үчүгэй дохуоттаах буолар, хаччытын сөпкө туһанар иин диэбит курдук. Ол иһин профильнай математиканы туттараллар, ЕГЭ-ни туттар киирэр оҕолор уонна обществознание уонна нуучча тыла естественно. Онтон буоллаҕына кэнники туох уларыйыы буолара билбэппин гынан баран эмиэ оннук же сүрүн ирдэбилбит профильнай математика хаалыа диэн хабаҕалыыбын. Ити этэн аһардын дии уустук баай программаны хаҕалаатыбыт экономика уонна анализ данных диэн. Ити кыртык диҥирэтэн идириҥэтэн кэпсээтэххэ Итини буоллаҕына киһи экономика эрэ өттүн буолбакка олох дириҥник туох баар математическай дисциплинаны барытын үөрэтэр. Математический анализ, линейная алгебра, аналитическая геометрия, теория вероятности, математическая статистика уонна программирование өттүгэр эмиэ. Ол аата Python диэн уонна машинное обучение диэн билиҥҥи искусственный интеллект анализтыыр дисциплиналарын барытын оҕолор үөрэтэллэр. Уонна уже билигин иккис курска үөрэнэ сылдьар оҕолорбутун уже сүрүн Саха сирин да компаниялара бары бултаһа сылдьаллар. Эн бүтэрдин даҕаны баһаалыста биһиэхэ кэл диэннэр олох чопчу үлэһиттээх сылдьаллар уже бастакы иккис курс оҕолоро. Это улахан коммерческай компаниялар холлоро Аха, уонна хамнастарын таһыма эмиэ үрдүгү этэллэр, мэктиэлииллэр. Ол өтөр үп экономика институтун үксүн этээччилэр. Бүтэрдэн бухгалтер да экономист буолар диэн. Оннук буолбатах. Билиҥҥи били биһиги олох хардыыта оннук түргэн, уларыйыы бара турар, ол иһин биһиги эмиэ оннук же уларыйан иһэбит. Сеп онон бириүт бүтэр 2 мүнүүтэ курдук хаалла. Биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр туһаайан туга этиэххит этэй? Күндү көрөөччүлэр, атын биһи Ыччакка уонна ыччакка бастатан туран үрдүк үөрэҕи ыларгытыгар, талаһаргытыгар баҕарабыт. Тоҕо диэтэр үөрэхтээх киһи тугар барытыгар табыгастаах буолар. Дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, онно бары үчүгэй. Анна Тимофеевна. Мин буоллаҕына быйыл оскуоланы бүтэрэр оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр, чугас дьонноругар олох туохтан даҕаны долгуйуман, куттаныман диэхпин баҕарабын. Туох барыта быһаарыллан иһиэ, үчүгэй баҕайытык бэйэҕит туһа тускутугар идэ көстөн иһиэ уонна биһиэхэ кэлэҥҥит үөрэнин диэн ыҥырабын. Махтанабын уонна биллэн турар ыччакка туһаайан өссө төгүл этиэххэ үөрэххитигэр кыһаллыҥ, оччоҕуна үөрэххитин баһаалаатаххытына суол барыта эһиэхэ арыллар. Этэргэ дылы уйулҕа үөрэхтээҕиттэн хаҕалаан экономистка эбэтэр бу ньиэп-газ идэтигэр тиийэ. Манан биһиги биэрибит түмүктэнэр студияҕа үлэлээтилэр режиссердар Ольга Степанова, Максим Владимиров, редактор Эдуард Турдых. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Уонна бу өссө төгүл эһиэхэ махтанабын. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.